Hai guys, hai phung kaham joto no ani joto YouTube family rok no hingke asa kai norok joto no kaham prung no tongbai na ensep tongbai na hanoi hingke ang bo motamoti kaham tongmani bagoi norok bete sahan hai malafika hingke tini ni video hingke ang tamo song norok no phone noknai aso kono jaga ro thangmani tonglak tini phung ai siri siri asuke wadi fake nai nai guys pura bufang lila goi uri thangnani hai ing thangbai ka nai nai tabo kai phungni bata mui ko thungi ko lep tongo nai di mo taja sube ni mui thukung mo pura taja mui thukung no rong nai di tabo hingke ang tam kai tong wais bai no sakmura bosok pura fresh mo hingke mono hela bai tongo phungni bata songnani ba goi nai nai di guys so yakare ani video no nai tong pulan thi pai thak tabo hingke ko monani bagoi pura ong thaka motamoti moji kang ro no songmani asu phunugli tabo hingke ang koi phul chanani bagoi phung ai siri hela bai nagra khange to guys tabo hingke ang sana sube ngai siri sai nagana ke fol tabuk hingke horni bagoi mui songna bagoi preparation khai yango hingke sapuljak mongki mikmo haplok hingke tabuk mo bai songnai tamono nai tong guys yango hingke ko thorok sari kinjau tabuk hingke tok bahano baja serai na khala sigeno krak khain anguro kono mosla ria ko tabuk bo just thok bai som simisi ko hungkai man bo kono color rok nge ko norok nai tong di payasak mo last digi baba haing thano norok nang phunuk nai je mantoi guys nai di mo hungkai mik mo haplok bai ekdom tok bahan norok chada sa saimia guys ini nokong tini mono songnai tei mono sanai nai mosla ready ko mo hungkai mui di bagai mosla wise no ready ke tin jagoro joto no lama kisiran kasih ka kai tabu mui rok mo jibe hata mui rok mo jibe ke kono ronok na mui mo jika tabu ke majon en mosla resine ka mui halat bahayung thang rong naji iko mui ni halat beti ong en norok nang mun khanga phunuk nai moi ni halat bahai ong thang sabo mahai ke moi song norok kisa comment kai sari song kang kai ba rung kang kai ba yango na di buti tabung he first time kurugoi tongo je maja mosla re mane de kisa kolna kana di preda dang thangka man kai tabuk nai tong ni guys kari ko nai di bahai ke tabuk phono mun ya ko he phono motamoti 70% monane digino thangka kai norok nai tong di soya ka tei sahai no hai kisan jaga buti irina kha tabung ngai finally das buti roina khata ngai tabuk buti no rimani bore ngai tabuk je buti ran ngai bono karoi na harsi sinaita ngamuni puringe song salai nai ko yang nai na di tabuk buti rimani first time tesa kutuk ja sab ka hai no hai temo kuno tension khana kre tamni bagai ke muya ro kono koroi asuke kaham ke song kam mane asuke motamoti tabuk nge monane digino thangkai ko nai na di motamoti buti ran bai kha kai tabuk ke hai no hai mai khurui nagra khai ko tini horni bagoi hingke muya chakhoi rok tongo awon ro tongo hingke tini ni video ro no pailesine malai nai ketal video